Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya ingin membincangkan satu isu yang amat penting bagi Kerajaan Negeri Sabah, yaitu isu BIMIAGA. BIMIAGA ini adalah satu badan di mana 4 buah negara yang berjiran, yaitu Malaysia, Filipina, Indonesia dan Brunei, mewujudkan satu kerjasama ekonomi yang bukan ketat. Dia tidak mempunyai sekretariat yang sebagai institution, tetapi kerjasama ekonomi yang kalau kita istilahkan dalam bahasa orang putih loose kind of coordination between these nations. There is no strict hard fast rules. 2 hari yang lalu saya menghadiri satu conference ataupun persidangan di antara pemimpin-pemimpin 4 buah negara, yaitu saya mewakili Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, dan Sarawak diwakili oleh Menteri Pelancongan, yaitu Yang Berhormat Awang Karim, dan yang menjadi ketua delegasi ialah Timbalan Menteri Ekonomi daripada Kerajaan Persekutuan, yaitu Datuk Hanifah Taib. Jadi dalam mesyuarat itu ada beberapa perkara yang saya kurang senangi, dan saya sebenarnya melanggar prosedur ataupun protokol persidangan, di mana dalam persidangan yang mereka telah gubal satu prosedur di mana apabila sesebuah negara itu diwakili oleh ketua delegasi, maka mereka yang mengiringi ketua delegasi itu seperti saya, seperti Yang Berhormat Awang Karim tidak boleh berhujah. Tetapi memandangkan bahawa kepentingan negeri Sabah itu harus saya ketengahkan, maka saya memberanikan diri untuk berhujah dalam persidangan tersebut. Ini perkara-perkara yang saya kurang senang dan tidak dipahami secara mendalam oleh kepimpinan negeri Sabah, termasuk Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Kerana setahu saya, sejak penubuhan BIMIAGA ini daripada 1994, tidak ada Ketua Menteri Negeri Sabah ataupun Ketua Menteri Negeri Sarawak yang menghadiri conference seperti apa yang saya hadiri di Brunei, yaitu persidangan di antara ketua-ketua menteri, gubernur-gubernur dan pihak-pihak yang berwajib daripada 4 buah negara yang saya sebut tadi. Sebagai contoh, umpamanya dalam persidangan itu, apabila persidangan bermula, yang berhujah bagi pihak Kerajaan Malaysia, yaitu bagi pihak Sarawak dan Sabah, ialah wakil daripada Sarawak. Dan apa isu yang dibangkitkan bagi pihak Sabah, yang menyampaikan adalah Sarawak. Jadi perkara begitu saya kurang senang. Kekurangan senang saya ialah atas sebab Sarawak tidak boleh mewakili negeri Sabah dalam semua hal, dan begitu juga Sabah tidak boleh mewakili Sarawak dalam semua hal. Dan dalam soal BIMIAGA ini khusus disebut bahawa kawasan-kawasan yang terlibat dalam BIMIAGA ialah Sabah, Sarawak dan Labuan. Dia tidak menyentuh dengan mana-mana tempat. Begitu juga dalam konteks negara Indonesia, yang disebut ialah Kalimantan saja dan Sulawesi, Maluku, dan ada satu daerah lagi di Papua New Guinea. Sementara daripada sudut aspek Indonesia, Filipina pula, yaitu Mindanao dan Palawan. Ini yang disebut secara khusus. Tetapi sejak beberapa puluh tahun yang lalu, lebih kurang 30 tahun yang lalu, tidak ada perkembangan yang kita nampak daripada sumbangan BIMIAGA ini kepada ekonomi negeri Sabah, oleh karena yang mengawal keadaan ekonomi ialah daripada Putrajaya. Yang harus dibuat ialah kuasa-kuasa di Putrajaya itu harus diturunkan kepada Kerajaan Negeri Sabah dan Kerajaan Sarawak. Sebagai contoh yang kurang saya senang, selama ini setahu saya
pusat pentadbiran Bimiaga ataupun Facilitation Center bertempat di Kota Kinabalu, yaitu di Jabatan Ketua Menteri. Tetapi beberapa tahun yang lalu, saya dipahamkan bahwa ada perbincangan atas cadangan sebuah negara jiran bahwa pusat pentadbiran ini ataupun Facilitation Center ini akan dipindah ke Brunei Darussalam. Jadi pada mesyuarat ketua-ketua menteri, gubernur-gubernur dan pihak-pihak yang berwajib tempatan tahun lalu di Pontianak, saya dapat tahu hal ini. Maka saya bisikan kepada wakil kaki tangan kerajaan di Putrajaya supaya membantah. Maka mereka pun buat bantahan. Tetapi yang memeranjatkan saya pada mesyuarat di Brunei baru-baru ini, perkara itu diulang balik. Diulang balik bahwa mereka mau menginstitusikan Bimiaga ini seolah-olah macam ASEAN. Jadi saya membantah. Saya kata kalau sudah ada ASEAN, kenapa ada kewajarannya untuk bentuk lagi satu badan diformalize? Karena itu akan menimbulkan lagi karena birokrasi. Dan saya juga membantah bahwa kenapa harus dipindah daripada Kota Kinabalu sama ada pergi Brunei ke Kuching ke Indonesia. Karena pada saya harus dipahami bahwa yang bermasalah dalam Bimiaga ini dia bukan di antara Sarawak dan Mindanao, bukan di antara Kalimantan dan Mindanao. Yang bermasalah ialah di antara Sabah dan negara jiran, yaitu di Filipina, dan secara kebetulan yang dekat di Sabah adalah di Mindanao. Di Sabah ini semua orang tahu bahwa beratus ribu orang-orang Filipina yang tidak pun mempunyai dokumen-dokumen yang tetap. Itu masalah yang sebenarnya. Tetapi pihak Putrajaya langsung tidak mengindahkan perkara seperti begini. Jadi sampai bila bahwa Sabah dan Sarawak dianggap bahwa kami ini cuma menempel saja dalam keadaan dalam kerajaan persekutuan. Yang memeranjatkan saya lagi ialah apabila wakil daripada Filipina berhujah, yaitu daripada Mindanao Development Authority, disebut konon bahwa Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim telah berunding dengan Presiden Filipina yaitu Bongbong Marcos bahwa kerajaan negeri Malaysia telah bersetuju untuk dipindah Facilitation Center ini daripada Kota Kinabalu ke Kuching. Jadi saya terperanjat kerana apa yang saya dapat tahu apabila saya bertanya kepada Ketua Menteri Negeri Sabah, Ketua Menteri Negeri Sabah tidak pun dimaklumkan mengenai dengan perkara-perkara seperti begini. Jadi persoalan saya sebagai Special Envoy ataupun wakil kerajaan negeri Sabah ataupun wakil Ketua Menteri dalam Bimiaga ialah begini. Kenapa harus perkara-perkara yang melibatkan kepentingan negeri Sabah dan rakyat negeri Sabah, pihak-pihak yang langsung tidak merasai segala kerumitan ini yang pula memberi keputusan bagi pihak Sabah dan Sarawak. Jadi saya dipahamkan bahwa yang meng-host ataupun jadi tuan rumah mesyuarat ketua-ketua menteri, gubernur dan pihak-pihak yang berwajib tempatan yang menjadi host adalah negeri Sabah. Saya paham. Pada ketika itu yang juga akan mengetuai delegasi Malaysia adalah kalau bukan Menteri Ekonomi Malaysia, Timbalan Menteri Ekonomi ataupun pihak-pihak yang berwajib di Kementerian Ekonomi daripada Putrajaya. Mereka juga akan mempengurusi mesyuarat. Tetapi saya akan pastikan bahwa walaupun ada perkara seperti begitu, kita akur dengan prosedur itu yang kami mau juga supaya diubah bahwa kuasa-kuasa itu harus diturunkan kepada state. Pada tahun hadapan, apabila negeri Sabah menghostkan konferensi seperti begini, kami akan buat cadangan-cadangan yang memanfaatkan kerajaan negeri Sabah dan kerajaan negeri Sarawak, di mana hujah kami, pandangan kami, pendapat kami daripada Sabah dan Sarawak harus didengar dengan sebaik-baiknya oleh pihak-pihak yang berwajib di Putrajaya. Jadi alhamdulillah tadi ada kunjungan hormat daripada rombongan daripada Gubernur Sulawesi, kunjungan hormat kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, dan saya telah pun hadir dalam kunjungan hormat tersebut. Dan dalam kunjungan hormat tersebut itu telah dibincang beberapa isu yang akan memberi manfaat kepada Provinsi Sulawesi, Sabah dan negara Filipina. Jadi
Kalau sekiranya tindakan-tindakan ataupun permufakatan seperti begitu yang kami sendiri yang memahami kenapa harus yang kurang paham dengan isu seperti begini yang pula membuat keputusan. Sebagai contoh, baru-baru ini harga beras meningkat di Malaysia. Manusia terkejut, seluruh rakyat Malaysia. Tetapi apabila saya buat penyelidikan, rupa-rupanya penginputan beras ini adalah daripada dua negara, yaitu daripada India, daripada Cambodia, daripada Laos, daripada China, daripada Pakistan. Kenapa harus kita mengimport beras daripada negara yang tidak kena mengena dengan rantau ini? Yang sedangkan di Indonesia, di Sulawesi itu adalah pengeluar beras yang banyak. Saya dipahamkan bahawa ada wilayah-wilayah di Sulawesi ini yang mempunyai beras yang berlebihan sampai 300,000 metrik tan setahun. Jadi, kenapa tidak kerajaan 4 negara ini berunding? Kenapa tidak harus kita berdagang di antara sama kita sendiri? Kenapa harus kita ambil daripada negara-negara luar yang memakan ongkos yang begitu berlebihan? Karena ongkos pengangkutan saja dan masa untuk membawa beras-beras itu ke Sabah terlampau lama untuk ditunggu. Jadi ini yang ingin kami cadangkan, bahwa negara-negara yang berjiran ini harus berurus niaga seperti berkaitan dengan bahan-bahan yang diperlukan oleh rakyat supaya kos itu dapat kita bawa untuk kasih rendah lagi kos. Jadi ini yang merupakan cadangan daripada saya sebagai special envoy. Saya harap siapa saja yang mendengar ini, terutama sekali pihak-pihak yang berwajib di Putrajaya, jangan rasa tersinggung ataupun marah. Oleh karena saya memegang jawatan speaker selama 10 tahun di Dewan Rakyat, saya sering kali mendengar hujah-hujah daripada pemimpin-pemimpin pembangkang dahulu yang sekarang ini menjadi ketua-ketua kerajaan, yang apabila saya melarang untuk mereka bercakap, mereka mengatakan ini adalah demokrasi. Jadi saya ini cuma mengambil pengalaman, iktibar daripada apa yang diajar kepada saya, yaitu dalam soal demokrasi kita harus luahkan pendapat kita mana yang perlu demi untuk kepentingan rakyat. Jadi pada Menteri Ekonomi di Putrajaya itu, kepada Perdana Menteri, kepada semua menteri-menteri yang berwajib, jangan marah kepada Pandikar Amin oleh kerana Pandikar Amin bersuara lantang seperti begini. Jadi bagi rakyat negeri Sabah pula, kita harus pikirkan kepentingan negeri Sabah secara bermufakat. Segala perkara-perkara yang ada hubung kait dengan keegoan pemimpin politik masing-masing di Sabah, itu kita akan kesampingkan. Kita harus bekerja sama untuk membangun negeri Sabah ini. Karena lebih kurang berapa puluh tahun, 60 tahun lebih kita merdeka, begitu juga keadaan kita. Jadi kita harus memikirkan satu formula yang lebih baik daripada formula-formula yang pernah kita alami dan pernah kita dengar sebelum ini. Sekian, terima kasih.